Nilip constituency ke parlo Sangti Langso English School Pathua Klamalong Sangti Langso Christian Chingru Mamaya Tumpen Pinini Phai Sirkap Matijong Surihini Rengore Hiniarni Advance Christmas Ketalon Pon Bangso Amaya Long Sar Marson Rongphar Pastor Rangsali Olive AG Church Pensi Jumesen Arnamalam Thanpon Bangso Amaya Long Praise and Worship Sar Regon Terang Pensi Japon Athepi ke en pon lake nimso pi oso chopathepo puathepi si en pon lo maifu sir WNT pastor SHC lapen ke pha alam the high synchro AG church pensi ningje pon lapen kamson rongpi AG church pensi lam kenangji alam anta paklang pon lo lapen phangcho pastor pensi bible porhi pon bangso amai lake mondoli ke thomatum chera pensi paman pon lo lake Sangti Langso Baptist Church Sangti Langso AG Church lapen Sangti Langso Believers Church lapen mondoli ke thomara doan GB SGB rongara doan chingrumsi mesen me pen mai pachun ponlo chuki holaben Philip tiso tikeni ni jongsi uso chu pathedelo badam ke ni phan ke rong asor arlong pen nang arbu rok pu chichini pe meta hem phu phansi anong pe the pe praise the lord lapen Joseph phan ke ilitum nohok pe se chalong tat long dam de je Joseph ke Joseph along arna mate kala chiklang dam lor buke Joseph phan arna maning che thepi ke joksi Joseph phan ke tekala akireng pen toy play amang pensi hemansi Joseph ke Mary phan accept lo bisi etem ke Joseph mathalo hey asu go chapat hetang alu so phan sini hangdon rongole ni dijoy Ratang chini tun depin ne to break up jai babu dai seta arnam Joseph phaning ki thepik pasi amang pen Joseph phan thanlu lasi alang tum sensa sa pornang lesi ha Jerusalem Bethlehem alang tum damlu seta Jisu Kristo pirthe thak nang ha che tik tak ke alang tum dimtar elong pet pasi setet lo besitu. Lapen labang so prang John the Baptist amhang take care prang kurusar Zakaria ke kardom hem kurusar budang de ili tu non ke palok. Halang tumta arta do pilo sta aso cepat hedal. Tasar piko si John the Baptist kipiji phan arnam ha kardom hemalong Zakaria long chiklang lo Zakaria ke kroy grave sibu iltum Gospel Luke chapter 2 verse 10 long langnam te iltum theklong nili langnam lang history pot langnam lang Luke chapter 1 verse 10 mani joy ke nang parin tha Oh, mandoli thom mere tum beleg mandoli amen picture che itum ke Sangti Langso Baptist Church pen lo lapen adum thu itum Sangti Langso AG Church pen ta do lo lapen part me dak believer tum church pen ta do ala tum peng wotra Langso tum pen ta ching room dum lo asi mandoli ki thom pen sile tum lo bang som ne ching room pon ta to kiro people piglo kadowe khanta pini Sangti Langso Christian ching room mai penajok niliphan lam le thanji phan phalo asi ningrong piglo pini kachitong atum adame anam herjme longlo pusini li kroidam lo lapen pini advent Christmas lake nonchot lapokali hakko ningkan surini prang Jesu Kristo lapang so pirthe tha khewang ahut pensi muni tuma ningar loke Christmas dolo asi pini lapang so kai non akai long nantami muni tuma popular Jesu Kristo pirthe tha khewang kulbang so hokdam si alang phan kachi kimo mate ki kapejo ka bang pirthe hache tanglo lakini tuma farman hu alam the pena joksi anu tin ate ki kroesong tum anke Christmas talon lo apen pini dak Sangti Langso Christian chingru mai jalina tum do anpen chingwai sinili phan ta menang phapono lapen ningrong piglo pini alang tum pen kachitong pen lapen kroesang ho do anpen anam lam kachithon long pot lapen ahir jume long rinti lo pusinili koidam churo lo oh pini noi tom dak media tong bang pen pot na churu park piglo Itum dak Sangti Langso
wa hawar sudu la so hawar solong mondoli ke thomdo la ke baptist mondoli silo eg mane assembly of god to mondoli silo la pen believer church to mondoli silo la ke ni tum chete bok chete belo la pen kedam ta ni kan thom priya prangmata ni tum dak fasting program healing program la poson se ni tum ilong petching room si ni tum lahin la pen preya maning ave pin pen ning si pet pen se ni tum la fasting program healing program ta ni tum peman pambom lo la pen la non pini mationg tarik sir ke ni suri ni rang kora hini ani kan pini hello ni tum da kirum pet pen kicheng si ani ke theke paman pon la bang so ke ma ke paman pon ni tum ani ong dung mo se chingwai lo ani ong dung pe mo la pini ang bong se ka chingwai pon alam so chingwai pon alam se ni tum la bang so me ki pe chun pon thek la ben mondoli ke thom tu ni tum ka chirap ka chi tum mi sen pen jok ni tum pini la bang so ajai me ke pe chun pon lok pot mondoli ke thom ma ki ja tum man ta churu par pig lo la ben mondoli ke thom abang phu atum anam ta ni tum churu par pig lo asinon ki bang jelang anian ta ni tum la poson sa anam phan long pe theji anam amen phan hirju me ke piji anam amen pe akon ni tum hirju me ke long tu ya phan ni tum la sona jai me klem pom bom nang yi pu se ni tum ka chingwai pong ke thik tang do la se pini ke ni kan plian ke chok apolo ho mondoli ke thom me ke chingrum la pen ke bang jelang ni kan ta mo pen ni yelo la poson se ki paman pon bom ye phan se ni tum aki mang pon do la ke ana manong pe theje phan ana phan keru theje phan ning si pet peng do theje phan la poson se ni tum aka chingrum pon la ke ratcharia lam pen kali la ke ni tum kristo aphan ke kroi tum an la bang so ning si pet peng do theje phan se ni tum la poson me ni tum ke pithe la hello la si choro par pik lo na tum ke bang pen pot pini pre Christmas mate advance Christmas program kiteng pona jai mek na tum hoi pen asapso alam the than pon ikthate acha peni ni tum dak sang tilang so Christian chingrum mame mondoli ki thom ne tum chingrum sila dak labang so program pe man pon lo athema ai ding kloi pen tum chingwai pon mek lo asi dichun pon uni ma uni ma polam tum mathalos tame ajata tum klem pon lang lang na tum ma se tum mondoli ki thom chingrum si labang so program advance Christmas pini labang so pe man pon adap asi speaker mate ke chapai tum thanbang tum daithor rang sali pastor marson rongphar rang phasi tum apon lo lasi lesen pen tum arna malam kar jutlong potame arna phan choro lo la pen mo phan tam choro par pig lo la pen pini ga do ko vida ga tong do an phan tam ya ki ro par pig lo lasi na tum media hoi pen stamina tum lo le tum lo na tum kewang pen le tum along na chingrum do ko stamina tum phan choro par pig lo ninga klong pen na tum phan choro lo na le tum along arn an so sa hidden me ke do na pen pe ya pon na tum la sangtilang so Christian chingrum me la poson dak ta program kidam tang ta piman pon bom ma mate non ke bang hilang ta la son tak ta bi pon bom ji kedam tani tum person pe man pon thelang chingwai pon pon tamme chiton pon thek pe nang na ni pe ni tum chingwai pon lo tamme le tuma hanbang le tum sonsi le tuma baidu lo tum ka ve teron bi lang pen tamme pe nang ai to phana pang ru pon lo men duli ki thong phan tum aphan kardom te jok la pe ni tum phan a hir jom benang khang pikna ko sipini tum la bang so me dam le chingrum chu Christian tum kupi apot si pre Christmas mate Christmas carol kedam nang ko labang so bethen chor parpik lo jasmet media report man pini labang so sai ki long pen pre Christmas celebration aputak matang de Christmas kupi apan si Christian do hana kenang so ba pirthe adang muni do man da kenang so ma potang te Christmas lage Christmas hello ke thenai Christmas Christian dharma do phan ke la pen part me Christian atum phan chot ko le wanda pirthi do go ya khai de mana phan tame
kenang sot pinong atake Jesu Kristo alang le muni na papen ka pejoge pansi la bangso Christmas itu hana kenang sot kete nai bangelalo atake alang le chipi bi hek pansi muni na papen ka pejoge pan alang le wanglo na panaposi pini alang fan ning ke dog teman alang fan ke chak teman ke la do join tung tesi labang so free Christmas malang te preparation for the Christ Center malang te itu mending lo kai ke me alang fan ke chak pe meja fan si do ko we ong dong Christian atom free Christmas talon kon pom lo tapan December malang te lamati jong ko rapho chuchi tik bang ke do ko we Christian atom an alang fan ning ke dokuman ke do join tung tesi labang so free Christmas eta talon kon pom lo Thewang monduli long pre Christmas ni tum pini naina ni talon pon lo la peneli tum na so program ke pachun ji la ke ni tum pachun pon dak thewang ayut tum pen la pen langkhang yut tum pen la pen dahri pak lang su ayut tum pen tum church thom chingrum si la bang so ajai magni tum pini pachun pon lo la pen nili tum la bang so program ke pachun pon ji pu apha nili tum tangka hai ni tum hananga charab dundo nili tum long em Richard Tokbi lapen Rensing Rong Paratum lapen teachers atum lapen business atum lapen Timothy Singh natum ala nitum nili tum phan anam phanage matha dun pen nitum la bangso program aphan tangka hanang charap dun pen nili tum pachun ponlo lapen nili tum ga chopha pon da guest atum do pastor atum la kado pen NDB CF ke zatum la kado go ni tum ga chopha atum longan same nanga chetong no phasame akero pilo lapen ako ni tum ga chopha pon pini speaker Sir Robinson Rongpi alang li HBI a teacher NKB alang li sitame nili tum phan mesen alam anam alam ni tum hananga thana pot akero pilo lan hello